Morning guys, jotono phung kaham. Guys, iko anniversary. Guys, hinkhe jotono lamsogo haino hai ani tai kaisa kwtal vlog o, hinkhe belai no ani reach down thangsuka vlog rok rwi maliya. Hinkhe tini kisa thangwi tongo Likchomoni bazar o kisa hati khaina bagwi. Tang hinkhe ani bwsaini hati rok chata chata ani sakni allergy rok bari suka yango. Ani bwsaini exam ni somoi se sakbo lumrwrwk sarwrwk sinus allergy barimani lumui tongkha, sak bising bising belai no kosto wngwi tongkha. Hinkhe abagwi kisa phaikha hati nai khaina hinwi, hinkhe ani bwsai bazar thangkha khe tamo tonai hinwi phone khaisa, hinkhe ang khe nukya sak saimaya abagwi, hinkhe kisa nai nai kisa bazar khaina hinwi phaikha, hinkhe kaisa chini Tiprasa rokni cha borok no wngna abo bwlai nungmani gastric rok hamo bo hinwi khe sak rok sakomani hamo bo hinwi. O bwlai no no naitugna phaimani, bumung bo maya hinkhe ani bwsaino sai bo maya. Hinkhe o bwlai tabuk kaisa kaliya, nusi nukliya, odena je waisa nungmani hinkhe abono naitugna phaimani Likchomoni bazar o hinkhe nusi nukya. Hinkhe muya rok hinkhe ang chai se manliya tabuk, ani sinus allergy bari bo bwsakha khe doctor sao ta chadi hinwi. Hinkhe kaisa bazar o khaipai tabuk kisa phaikha aro toilet thepajak naina bagwi, chwng khe nok change khaina nai tongo. Ani bwsani exam paikha hinkhe aboni naitugwi tongo. Borok songno. Toilet lekha. উপরে থেকে। উপরে? উপরে সে বন্ধু। আচ্ছা, বড় তাহলে। Naina ta dam rok bahai kisa. Ha? Three floor de. Oh. Oi no, deng na siro. Nai kita masa. Sabjan ma deng khana. Tamo belo. Chup. Imo se khaileng na. ও, ভাড়া? ঘর ভাড়া দেওয়া হবে? হ্যাঁ? ঘর ভাড়া? হ্যাঁ। বুঝবা? Tiprasa na khala masa na. ঘর ভাড়া চাই। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোনটা? নিচে, নিচে, নিচে। নিচে। নিচে, নিচে। হ্যাঁ। Borok thanga no bujikha de. Chwng jida naikha bo thanga na. Naikha ta. Oh. Family room. Chakma. কোনটা এটা সব? পুরোটা সব। Oh. Sakta masa. Kwtal sing amo. Toilet double আছে এখানে, একটা এখানে কমন আছে। Bathroom rok. Ha? কত হবে? হ্যাঁ? রেন্টটা? রেন্ট 14। 14,000। এটা ফ্যামিলি নিতে গেলে বড়, বড় প্যাকেজ ফ্যামিলি লাগবে। হ্যাঁ। ওইটা তো আছে। ওইটা? ওইটা না, ওইটা তো আছে না। প্রফেসর আছে। ও। এই দুইটা একটা হলে ঠিক হলো কি? Bisi kotorma. Ai phailaijak kha kisa. Lama ga bokhorok dong he. Kare. Kotorma bisi office man chinta. Office bisi. Bwswk chal naidi bike bai se. Ang phano khakai tongo. bagwi eko ready khai tongo. Tini khe kisa mosodeng chanai. Yang hwnkhe dalok eko. Khumbrwi kutumani ma chai nokha, mane bono chana mote kunu mui ma songya nokha bagwi. Hwnkhe muya rok chamya bagwi ma chaliya khumbrwi rok riwi ani sinus barima bagwi tabuk muya muya bondo. Hwnkhe tabuk mosodeng ri chanai mano. Guys, hwnkhe ani mosodeng complete wngkha, swnam baikha, hwnkhe tabuk ready kha aro kisa khumdrupui, hwnkhe tabuk khe chanani se pari. Hwnkhe sak rok kisa lummani pari, mosodeng rok chana muchungwi tongkha, abo kisa swnamwi nakha tini mosodeng. Guys, ready ani tini hani chamung, ani dalok favorite ani, ani mui, tei koro loitta karan bai tamsi kamo khumdrupui mosodeng. Chagrana hwnkhe. Omo tini hwnwi chamung. Tai besi kwrwi gorib borok rokni mui ko. Omo salni. Tai tonglaio. Hawa patak patak khe achugwi. Hawa achugwi se hwnkhe aram nangya. Lengsuka, lengsuka guys, iko half yearly exam start wngwi thangkha ani papani, hwnkhe khana hwnkhe GK. Kisa busy ani bwsa bai, belai no busy, kisa ya. Tamsanai, GK rok, moral science rokno grade se nokhorwi pori ri hai tongmani, but poriya karwi biyang yoknai exam to exam no result ma phuru hwnkhe kom ma kha hwnkhe belai no lachi hai diba, abagwi kono hari. Agi hwnkhe romjakya, tamsanai, dui tin sapta age waini rok naikhano waini waitham tei tini nai tongo khana hinkhe boni GK exam. Boni pora kono hari boni exam question rok bahai. Obtwi hai chini borok kotor rokni bo kajo nango, interview riphu rogo obtwi hai. Guys, tini thaka hinkhe ani papani half yearly exam start wngjak. Bokhorok belaino tamsanai kutung wngjak ani papani, sal hor porite porite ramsukha. Hinkhe ani papano best of luck wish khaibaidi, subscribe khaina muchung. Hinkhe tabuk thangwi tongo ani papa half yearly exam rwna bagwi. Hinkhe video rok khai manjakya, ja kisa khai mano abono no edit khaina bo time nango, edit udit khainani time kwrwi. Aswk khe tension bokhorogo, yango ani YT ni reach down nukha khe belaino bokhorok kharap wngo, plus yang ani papani exam o aswk khe bokhorok tongo san mote guys, belaino bwkha hamya ani, aswk khe bwkha kosto nangwi tongo sani mote, yang yang joto dik riyano control ma khlaio, songnani, chainani, porinani, yang ani YouTube ekdom thangsukha down sani mote. Exam rok phaikha hinkhe aswk khe bwkha chotpot nango sani mote ya. Time da lai thangno, tini exam rok tong kwrwi, aboni hai mang mane bar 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 routine rok ma naio aswk khe bokhorok tongo. Hinkhe guys, oro madhyamik bai 12 rokni division manai rokni bo sabo bwswk makha oro post lagojak eko poster. Hinkhe chini Tiprasa rok kom no wano o bagwi ani papani bagwi bo madhyamik rogo bahai khe bwswk rok narwgwi mano hwnwi nai. Guys, jephuru je jaga muitu mani video rok khainani, aphuru kisa kisa khaina jaga o hinkhe guys, nogo phainai eko juice swnamwi nakha, Green Nature juice obo hinkhe sosa plus samsotani hinkhe omono nwngwi nai, sak belaino aram nangwi tongo ani bohok rok, ani bohok kisa acidity problem wngo hinkhe belaino thanda nango omo wngkha hinkhe ani sinus rok kisa komima hai wngkha. Hinkhe tabuk swnamwi najak, nwngwi nagrana belaino lengo, aswk khe lengo, sani mote ya. Guys, eko chini logini baraita rok riphaimani borokni tini married day pho anniversary. Bibaha barsigini cake riphaijak. Yang khe ani papa lo mokjak, ani tini birthday, bo ano gift rina mungjakmani pho cake rok. Je pora bai belai no busy, abo kunu phano khlai liya, waisa phano khao khlai ya, ko bai birthday sarthday rok. Chwng khe kwcham borok rok. Tabukni jugni se birthday rok celebrate khaio. Hingke chaina lai gana cake, favorite cake ni kobor se belai no ma ma sai de ang naising de pora bo maya bujagwi tongo. Agini thai romjakya ba abo kisa pokjagwi tongkha. Nini pore sar sar hi. No tension, no chinta, ami asi baba, tumi chinta koro na. Relax, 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 mama, relax. Borok no chwngno married day rok hin saliya, phone phano rwi tong maliya. Tamo naisa tabuk khwna rok phone naikhe na. Kisa manwi rok bai ma. Chakni mama chabai di, chakni naikhe na chwng cake. Come, come. Gudu. Gudu. Mama, यहाँ पर थोड़ा। Yum, yum, yum. Salni baji tongo 9:10. Kai tonglaio cake. Yang khai mai khui tongo. Borok bai maya kho. Taibo maya kho. Guys, hingke jotono phung kaham next day. Miya hingke aswkno thaka video khaina time kwrwi, kisa kisa time mankha khe o jora kisa kisa haino record khaina o, tarpore bo edit khaina time kwrwi hingke jephuru kisa time rok man rest rok khai o somoi hingke ani bwsano mobile naina bagwi busy wng tongo, bono nai tongo hingke ang bo jaga jaga uansugo, kisa misa bo naina nango hinwi hingke porio, tamo sanai. School o thango hingke kosto khai tongo bo bahai no hard work pora bai hingke bono kisa bwkha rok khusi khlaina nang hai rwba hingke aboni bono ri rwo hingke miya rok edit khlai maliya hingke ani video edit khaina time kwrwi ekdom pora belai no busy wng tongkha. Hingke guys, chajak kha khe ba like, comment, share rok khlaida, video no chajak kha khe ba ang kwtal khe ba channel no subscribe khaina next vlog rok follow khlaidi ta, reach down thangjak, bwkha belai no hamya ani. Jotono hambai video naina bagwi, bye.